Wayos ay lugar, tiyak panpasyara, waday balasang ay umabat, agnanantak ay kung tanway abayan mi sumangat kamit kwartos kangatwan ay grado luktak nan ruangan ingatok nan kortina tanu lumawa at kami mantulang si usay agam si pan kasarmi usan kwartus kangatwan ay grado dadanan mi sang atay agdan tulagan mi usay agam pankasar mi umali ay siyempre usan kwartos kangatwan ay grado datanan mi sang atay agdan tulagan mi usay agam pankasar mi umali ay Disyembre usan kwartos kangatwan ay grado sin kwartos reserva mis kangatuan ay grado